Lǧiha? Nekki gi Tiɛla, la commune n Ginzat ḥaliyen. Ah, Ginzat. Wacu ameslay kra ɣ-d-teǧǧeḍ i Nekki, ameslay ara wen-d-ǧǧeɣ d aya, ssneɣ taddart-ayi n Tiwal, niɣ la commune Bni Mɛuc akken ma yella tudrin-is, ssneɣ-tent deg tura teḥririya. Ssneɣ deg Tcewwaft, alamma d Agmun n Isxir, alamma d Tizext, alamma d Awniri, alamma d Lqelɛa, alamma d Akur, alamma ma ɛedna ḥaǧa, tudrin xilla. Ihi, taddart-ayi n At Lismis n Tiwal, ɛeddiyen waneggaru, ɛeddiyen waneggaru deg novembre 58. D acu i d-iwin ɣer da, imar tudrin gguǧent. Zone interdite deg lweqt-nni. Illa yiwen unejmaɛ, illa timlilit, nezmer ad d-nini, deg lǧiha n Tmuqra, mlalen rebɛa lɛuqada, les colonels, Ɛmiruc, Rebbi ad t-yerḥem, qayed lwilaya talta, Si Mḥemmed, qayed lwilaya rrabɛa, Bugerra, Si Lḥewwas, qayed lwilaya ssadisa, Lḥaǧ Lexḍer, Allah yerḥmu, qayed lwilaya lula. Ihi nemlal-d dinna, nutni teddun ad nnejmaɛen deg lwilaya taniya. Ur neɛlim ara.